wabarakatuh. Tauina ia malia upu yo macho utu leli. Oyo lo macho papa mawolo. Lo macho olo leli ie. Lo fa mai leli ie le tai au leli. After ita ma. Towi ola ina leli ie o macho man sala leli. Leli ie lo ngang sai le tai au. Se e feta lai o macho loto. Fa mi le fa longo. Leli ie o lang fa na le tai au. Macho fa after tele lago fio i le ola male malosi. Se e fa mi leli ie lang fa na le tai au. Ine ia so fou lo mato tua. Mato fe ala mai le ie i lo wolofa. Tau si mo wolofa tau budi le. Anga le mai lo mato tua le fa so ina le tua lo fina ngalo le ie. Te le ni nganga ai ina mo lo fina ngalo le. Mato fa aftai le ie i mea uma lava lo mato tua. E fo ina le ie tau si ai lo mato ola. Fale tino a sili le ola fale ngang. Le ie lau fa umani le tai au le ie ia te maua. Au nana e tofi ma e filifilia. O mato fa tau waa le ie. Anga le fo te mafa tonu le tai au. Fa tai fa bunuia i pokalame umo le tai au le ie. Ai mesi o lavo sina o le nei ase o le ni. Ma futa ina i mato malo nganga pa ia. Wa au lavo fio le ni i fuafuanga umo le nei ase. Te le tua sovi inga le ni i. E ala i lo feta la mai le ni i la upu. Ia fo i pia ia te o elo vi inga le nei tai au. Nei maso na lava se o whābau lava. Amen. Amen. Aleluia. Mi ia le tua Samoa i le maleifu mai whangunga lei i le nei tai a fau. O whalofa atu ma whaatalofa atu Samoa le atu pele i le nei tai au i ia le tua. Ai lau maua i le lofa tausi ma le lofa siri ese o le tātou tāpa au siri o le langi i le nei tai au. I ia le tua i le maleifu mai Samoa i ona. Whangunga le leili nei tai au i ia le tua. Matu le lima whaatalofa le nei tai au. Samoa le atu ni pene mai a i ona au se pa ia o nei. Whaatalofa atu i le suafa. Whaapele o Yesu Keriso le au le kalesia. E whaatalofa atu ai le nei tai au. I ia le tua i le nei tai au fou. Atalofa atu foi au na tofi ale tu al foi sino le tala nei. Pe lava se fata fai taulanga so se tovine lo pu no manga lue ai. E wale fe au manga lue ngale tua. Ya anga le lei le tua maua pele mau tele. Ya le ngate lea o le fa malo longa mana le tua. Ya la ile ola male malosi mai le tua. Fa wa ina ai tuche mo faiva. E ala ile wala au pa ia le tua. Ia vi ia le tua. Ata alofa atu foi maota malawa. Ia le tonu lava. Ia ele ngalo lava. Na yo tātou mātua. Aleluia. Ia loo maota malawa vi ia le tua. Ata alofa atu ia te outou. Alofa ngia le tua lo tau malos. Anga lei le tua whaaftai la outou talo. Na outou talo le ia ua. Manui ai faiva le au fai ngā ruenga. Tofi a le tua, vi ia le tua, whatalo whatfo i tapa au mainga. I li nei tai au, vi ia le tua. Aleluia. Talo whatu fo i le tino ke riso le nei tai au, vi ia le tua. Ma lo le ngā lue, ma lo fo le taupati i le tua. Mo lona fina ngalo whaftai i le tua. Lo tato olo pito waa. Ia wale fe au ma le ngā ruenga le tua. O le misiona wa au mai. Tātou te ngā lue ai. Wale tua mo lona fina ngalo. Ia le tua le neita au fau. Ia. Ta tonu ia le ngalo whaatalofa i le neita au i le
te mawhaatonu whaatalofa atu sunga le whaawhengainga po le te mawhaatonu ia malwhaletua po le masiofo ia Sara vi ia le tua ma lo foi le tāpuai ma lo le tauatai i le nei tae au fou vi ia le tua lo fangia le tua le tāpuainga i le nei aso i mauta malawa haleluia vi ia le tua i le ngata foi lea o le whaamalolonga mana le tua te tonu o tātou ainga i ia le tua whaamanui atu le tua i le nei tae au fou i so se whaiva so se tiute o le alava le whaiva alo whilima ua e whengai ma oe nei tae au ia whaamanui atu le tua ia te utou o lo o usu i ngā luenga i ngata fo i lea ia Haleluia. O le malo longa foi nei o tātou whanau ma onga i ia le tua whaamanui atu le tua ia te utou o whanau e ngai foi ma malo longa a onga ia anga leile tua maua lao le lei ma le avanoa le lei ia whai ai se whi au o mama dad ia le tua ia le ngata foi lea ia whai tau ai foi sau tuspa ia amene ia vi ia le tua i lau mai mo whaafonga mai sa mo le ni tai au ia le li fia lava se mea lo lana mpapa au ai lo tātou ainga ia vi ia le tua lewa sisila mai ia o lewa ma whaatasi atu Samoa ma le tina le ainga i le nei tai au fou ia whaatalo whatu ia te oe ia le mana mea ia po le whaapele foi i le nei tai au whaafitai foi le tua ia wa au mai foi e so ai le ngā le tua whaatalo whatu ia te oe le tina o le ainga le nei tai au fou ia le li Soe le nei tai au fou ia foa'i mai mo tātou le nei aso le anga nei leo le atua o le tātou whiala mai le tai au ma le tai au tātou au lia le aso fou foa'i mai le atua i le aso ma le aso o le pāwenga le atua amen o le pāwenga foa'i le atua o le ola ma le mālosi Haleluia. O le mea alofa fo'i fua lea le atua mo tātou lea tātou te whiala i fo'ai tātou wa'ai atu ola maloloina o tātou whanau o tātou wahina. Ngata i lea i ia le atua. Atu loa le malu ai whaftai le atua e mai ale nā e whamawhana whana i o tātou tino lea aso pi ia le anga leo le atua. O le whawhitai e le ngata lia o le nganga fia whawhitai pe i le tua e vivi ia e o tātou loto i le tua ono lona ngale lei ma lona alofa fua i fua haleluia ia te i tātou i le aso ma le aso oka se atua i nga le lei haleluia tātou te whiala i fua ma le oli mai le tua o le mahalosi mai le tua haleluia vi ia le tua i lona ngale lei Patalo fatu le aingo le tua le aingo fatu tua le mate le fatalo fatu ile sama fatu no mal fatua pol masio fo ia Sara o reta bi ia le tua malo lava ngalue mo le tua here God bless everyone for manuel le tua ia le tua tonu lewa matule fatu lima fo itinale ainga le tai au e pa ia mo malu so tanto ainga o pale mai le tai au ia via le tua ia te tonu le tai au tina ainga ia lo ia inisi o pale mai le tai e mana ia le afia tu fa talo fa tua ia ele yo ta o le po le tua ia wa a mai ia moni atu ia Maurice Uelese o peta pele masina ia o fionga ia sa lupe matisila sa vali ia rola brother Patsana futa mai ia o Louis Robinson ia male sunga ia John Telea
Lassie Junior, anga lei anga lofa, God bless you sister, taima futa mai le tayao, Julieta Uyuli, Uli, Shirley Leipen, ele tua taima futa mai, na tato pale mai le tayao, fa mangia le tua ya te oi malau, mai mo mai lo fa longa upo le tua le yaso. God bless. Ya, via le tua, ya. Te tonu eri manatu mo lunga ni tai hau ba se ngā foi wa lo foi taimi wa tatou. Vala foi manisi foi o tatou ainga ia wa pale mai lunga tatou ko kalame ia moni atu le nganga fa taima le nganga fa malo ile pale mai ni tai hau le tatou malu tai hau. Ia moli atu i lo mauta mo lo lawa ni tai hau. Ia le tua ia te tonu anga le nei le tua so se faiva lo filima o le alava le tiute o e whiangai e ma o e nei aso. Tono lo ainga, tono falfai ngā ruenga, po whea lava. Ia anga le nei le tua ma wha manui atu le tua. Ia te oe i le nei aso. Aleluia. Ia o whaatasi ma le tua le nei tae au, a whai fo iwa. O e ala ma le nei tae au wa tuwai na whai sau te talo i le tua. Ia ua te pole lo sina fia i le tua me uma. Aleluia. Ia e manatu mo lunga nei tae au la tatou woi le upua le tua le nei tae au. Mawai se whaasili ngā malosi. Le se foi le paia lo tatou. A inga manau mia le upua le tua. Aleluia. Se i whaatonu folau wai lo tatou. Aleluia. O tatou wala i le tua. Whaatonu wai lau savali i le tua. Aleluia. Ia le tua le nei tae au. Le tonu ia te mina nga i me nei tae au. Ia lava le malulu. Ia e te tonu ia. Aleluia. Ele avea le malulu e ta ofi ai lo nau i le tua. Aleluia. Ele avea mea le olanga nei e poloka ai mea uma i lo fia i le tua ma lo ngā wai i le tua. Amen. Ia le tua, la tatou wō le nei tae au i le upua le tua. Ina ai, ia te tonu ia la whaitau le tatusi nei tae au. Ia le tua, ia. Tusi la mau mai ai le tatou whamarusi nei tae au mani ia o le whanga o le tua. Ia o le sangamo e balu fa fai upu spun matasi alo spun manua fa pelo no fai tau a wao le ali le atua o le la lavaia ma le talita e foa ina mai e le atua le alofa tunua ma le manuia e le tau fia e ia se mea le nei ie wasao lo la tou sababali Leli ie o awe, amu ia le tangata ua whaatuatua ia te ia. Lau toi whaitawina. Ma ngaia i ole whaitawina ni tae au. Awa o le alii le atua o le la lava ia. Ma le talita e fua ina mai e le alii le alofa tunua. Male manuia e le tau fia e ia se mea lele i e ua sao lola tau savabali lea li ie o aue amu ia le tangata ua whatuatua ia te ia te oi. Amen. Whamanuia mai le tua e ala i le whaitawina o upu ana fionga pai. Ia foi pe i le tua lo na lava vi inga. Nei maso malava si o le whaavau lava. Amen. Whasoa atu ia te oe le fina ngalo alofa o le tua le nei tae au. E ala i le malu tae au ua ta pena ina. Ia le tua. E ia le manatu mo lunga sa mo le nei tae au ma le tatununga le nei tae au. Ua umono whaisau malu tae au i le nei tae au fau. Mana whaisa wiputi i nei tae au.
ia e tatonu o se malu tai au sili atu ona mata ngofie taua ia chaoe o le upu le tua le nei tai au tō mata winai fai valo filima le nei aso o le upu le tua mai le tala le profeta Isaia e manuia le me ave iai le upu le tua e manuia le me te toina ai le upu le tua e mai e manuia le tangata ana i le upu le tua e manuia o le tangata i matau i le upu le tua ai fai mai le autu wa fa autu wina ai i le mtato malu fa le nganga le nei au fa nga ina le lainga i le nei au i le fai upu i se fuma le tasi o lo fa pe mai e le tau fia e ia se me le lei ye wa sa o lo la tou sa vali i toi fa tasi mai le tato autu i le nei au fou i ia le li fai mai ta vita aleluia e le tau fia e ia se me le lei ye wa sa o lo la tou sa vali aleluia i ia le tua le nei au ina na amen e mwhaina o whape atu le nei au lo tātou aina ia i loa e le tau fia e iova se mea le lei ye o sao lo la tau sa vali aleluia i ia le tua le nei a tātou wha maoni le tua o tātou wala awina mai le tua e le tau fia e ia se mele lei pe a fai e sao lau sa vali le tua tātou malava e iai wha le tonu e iai le temi e te sasi ai e iai le temi e te sese ai e iai fo le temi o te wha le tonu ai aleluia a ole mana onga le atua ia tātou sava vali e tusa ma le fina ngalo le tua tātou sava vali i ala e fina ngalo i ai le tua amen ia le tua i le mitai au le e manatu mai le tua Samoa mai se le aingo le fatu i lau sa vali o le upule le tua e fa tonu fo lauai lau sa vali te mana o mia le sulu a tala noa le sulu e tala noa i le afionga le tua aleluia fa te tainga a fa pe pongi salemia aleluia te mana o mia le sulu se i fa amala malama i le ala wafo i pongi sa awa ale ai se sulu o le me tupu ia te oe e te afa aina aleluia e mana o mia le sulu lea o le afionga le tua se i fa amala malama ina i o tato wala se i fa tonu mai ai le tua o tato wala wa wala le tangata e le tutusa maala o le tua e le tutusa ma le fina ngalo o le tua le manatu o le tangata o ala o le tangata mao mawalunga ala o le tua o ala o le tangata aleluia e mao mawalunga le fina ngalo o le tua i lo o le manatu o le tangata ma ala o le tangata amen ia le tua le tatou malu taia aleluia aftai le tua na upu le nei taia au Samoa amen a ngai le nei malu taia au mo oe te usu e fai ngā luenga aleluia a e maua mai le upu le tua le nei taia au o se vai malu mo oe le nei taia au aleluia maua ai lo whaasiri ngā malosi whaaleanganga. Ne ngata na malosi ai lo tino, ai malosi ai foi maleanganga. Aleluia. E tā ua ia Samoa. E manau mia tā tau sulu lea.
Aleluia. E mai tā vita o le atua o ia o le talita. Te mana o mia le talita. Aleluia. I lau mai mo whaafonga mai sa moa e mese le ainga o le atua le tātou mālu tae. Aleluia. Te mana o mia le talita. O ai le talita e tala noa i le atua. Aleluia. O ia o le tātou malua papa. O ia o le tātou olo mawalunga. Pea o mai taimi whaingatā. Aleluia. Pea o mai lui tau o le sāwalinga. Pea i lawa se isi me te apa. Te apa atu le talita. Aleluia. Abai wa ainga i mo tangata tau. Po le fita fita. Amen. Le tangata e tau wina le taua. E ia le talita. E ia le tau. E ia au penga. Aleluia. Au tātou taua sa moa man e aingo le atua. E le wha le tino le tātou taua. E wha le nganga le tātou taua. Tātou te tau wha le nganga. Aleluia. Ia le peti ai olo mawalunga. Ma mea loo osu. Ma mea loo sawa ile li o lalolangi. E wha umatia i le mana o ke wiso Yesu. A upenga o le taua wha le nganga. Aleluia. Ma ia wha se vai ina i tātou se vai o le tala ni le. Aleluia. Ia le tua. Ia tātou ofu i ofu tau a totoa mai le tua. A wā le tau wino le tau a whalenga. Aleluia. E fua ina mai e Iova le alofa tu noa male manuia. E whafonga i sa mōre ni taia. Aleluia. E tātou mālu taia. E fua ina mai e le tua lona alofa tu noa. Malona manuia. Aleluia. Au mai le lofa tu no le tua. La vea ina i tātou o le tangata ngasala. Aleluia. Wa lava matutoe le lofa tu no le tua Samoa. Meise le aingo le fatua tua. La vea ina i tātou. Mai le loto le angasala. Mai le loto le whaafanonga. Aleluia. Wa lava matutoe le lofa tu noa. O ke riso Yesu, pe la vea ina i tātou. Aleluia. Amen. Male manuia o le tua. Le ngata lo na lofa tu noa. Ato au mai male manuia o le atua i ate oe. Wa mea lo e sapia. Aleluia. Ia e loa Samoa. E lo oe ona. O manuia na mai e le atua i ate oe. E te tiuai. Ma e vivi atua i le tua. Ma e whawhetai atua i le tua. I mea umalawa. Ia e fia e te whawhetai i le tua. Whawhetai i le tua i mea umalawa wa e maua. Aleluia. Ia le tua na upu ni taia. Pai mai lau tu. E le tau fia e Iova se mea le lei. Ie wa sao. Ie wa sao lo la tau savali. Aleluia. Ie sao lau savali. Lumo Iova. Tātou malava le. E ola tau mawhai mo le tua. Amen. Ia le tua ni taia. Ia la pasi atu tina le aini. Le a foi se mea wa. O tu ele tua lona loto e whaasoa atu ia te oe. Ia wale tātou malu taia. Ia le tua. For the Lord God is our sun and our shield. He gives us grace and glory. The Lord will
withhold no good thing for those who do what is right. O Lord of heaven's armies, what joy for those who trust in you. Amen. Praise the Lord. God is both source of light and a protective force, promising His provision. Amen. Provision and favor for those who seek to live righteously. When we do live righteously, God won't hold a good thing. Amen. He won't hold a good thing for us. He will know what's right for us and what's best for us. Amen. He has a favor. He will put a favor on us. Amen. For those who seek to live righteously. Amen. Ele tu ua ele atua se mea lelei pe a whai tātou te sao lo tātou wala ma tātou whaiale mea lo mana o ele atua a tātou savabali le mea lo mana o ele atua mo tātou ele tu ua ele atua God will always have put a favor on us. Ele favor le atua ia tātou pe a whai tātou te sao lo tātou wala ma whai tātou te whaiele mea lo mana o ele atua. You know, God will never hold a thing. Amen. Kai peole o le whanau. Ele mawhai ona tu ua se tama po se tina se mea lelei mo lana whanau. Pea whai ewa ai a kua usika e me le whanau. Ele kai mawhai nga ku ua se me mana o me se mai tisi. Ai whalonga kālo ia nga ika lo lera pakua le fia whai alo se me lelei iska mai kiki. Ai whai mai ole alofa i ole atua i tātou. Ole alofa le ole atua i tātou. Ole atua e alofa mai. Ai manga o ele kai mawhai ele kai mawhai nga kuua. Ele atua se mea mo e sababali saolo la tau wala saolo sababali mai te ia. Uma lo mea lo manga o ele atua aua le tau te amio i le peon o tau te amio le whaletino ia tātou ia vaai mai le atua se sila mai le atua lo tātou whaia lo na whina ngalo ia sao a mea uma tātou te whaia. Hallelujah. Le tātou sababali le tātou sabalinga i luma le atua ia sao. Hallelujah. Ia sao lava le tātou sababali luma le atua. E loa oe o a mea kako ke whaia. Ai vai mai a favor oe luma le atua. Hallelujah. E fia le atua. E abato le atua me le nei. Ia te oe. Hallelujah. God will always do greater things. Better things for you and for me. If we live righteously. Amen. If we seek and live righteously. Amen. Praise the Lord. Ai mai le tua ma se sila mai le tua la tatu te whaia nona whina ngalo. Amen. For those who trust those who trust in Him. Akako whātua i le atua, ma tātou tali tonu i le atua. Amen. E whaia i le atua. Tātou te tū umalo tātou whamoemoenga i le atua. Trust God. You know, put your trust, give all your trust to God, and He will just give it. No matter what. E kuo halo kako whamoemoe i le atua. Tātou whaia mea uma ma le oli. Hallelujah. E whaia se mea ma le oli mai lo watu. E te fia. Ke ai ke whaia ma le fia. Ke fia lava i le atua. E vai e fo wa i atua le atua i atu e. Ole oli na ngata lea le oli e tupu le oli e te oe. Ai ke kango e ku ulo whamoemoenga i le atua. Mai vai le sau lea kua
ingo uma me ngai ke popole ai. O ame uma e kakau ke e popole ka koma fa kelo kai mi mahalo e ka koma fa gele mele o la ngani. Ai fai mai. E vakwele kwa and may what joy for those who trust in you. Amen. Ole e se oli. Mai sa to tali tonu le tu. Eva aile ye le ngata e fo ha ia tu le tu ole oli ya te o pe e fa tu ma e trusting ale tu. Hallelujah. Ele onga le kako fa pe le tu fi so ani mai ai kako le kari kongu fa pe ai donga fai me uma male oli. Amen. Ale uma male le oli. E ngaka lo oli ai tiki trusting ale kua so se mea nama. E fai mai. God has both source of light and protective force, promising his provision and of those favor who seek to live righteously. Amen. Amen. Favor le tua batu le te oi. Favor le tua. Ke va ayo e ke aska ku le tua. E whana honi numa le tua. Ai kango le tua fo hai mai e te oi. E le ai u le tua i te oi. Pea e sao. Pea ume te whaia. Hallelujah. Pea o whaia foi. Fina halo le tua ma sao. O wala. E mai e fia mai le tua fo hai mai le tua. Mea ia te tatou. Hallelujah. E le ai u le tua. E le ai u le tua. Le se mea la hora e le tua manua. La whaia wa ai mai le tua. Ewa e sa saa mai le tua. Mea uma ia te oi. Pe a e trustinga le tua ma e wha moi le tua. Ma e whaia le mea lo fina ngalo ia le tua. Ana tatou sipa. Ia sipa fo le tua ia te tatou le fia. Mai fo le tua man via ia te tatou. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O le atua man via. O le atua o lo iai man via. Ngalo kako whaia lava fina ngalo le tua. Ma tatou usi ta i le tua. Ma tatou tali tonu le tua. Ona fia la mai leo le tua ia te tatou. Ato oli le li. Oli le li ma fia i le li. Ngalo kako sava vani la mama ma bese ma vi le tua. Amen. Pia fia oli le li. Amen. Le ngale faio me le se oli. A faia me mal fa au. A faia me mal loto ita. A faia me mal le ayo se oli lo loto. Amen. E ngata matutu ayo wivi kalwe lo fango ngoma lo popoli. Alo ia ile tua tatou te tu ia lo tatou fa mo ngai mea umalava. Trust God and believe that God, think positive in anything you do. Amen. Eva aila ye saule tua oko meki anga vakupe a sa o lo tatou sa vali le tua. Amen. E mana o ale tua i me sao. Amen. Awane o tatou fa pio le tua. Awa ele fo ina mai fo ele tua. A tatou fa maoni. Ele ai se tonu masa o luma le tua. Ai o le mana onga hau le tua ia te tatou. Ia sao o tatou wala. Ia te ia ma tatou whaia lo na finangalo. Tatou sa babali ma le ami o tau wale sao. Ele ai se ia sana ami o tonu na Yesu ia langa ami o tonu. Amen. Au le tua. Sa matonu. Au tatou. O lo tatou iai le vai taimi nei o le o langa. E a whātia I tātou le telo whaafitau. Ai o lo manao mai le tua e whāsao tātou wala. Ia tonu masao tātou wāmio luma ia te. Ia tātou wāmio atua. E ngata I lea ia tātou sapa vali tusa I malana whionga pa ia. Hallelujah. Eva ai Ile leo le tua ke ai fia maua manu bio le tua. I wha mui le trust God
Amen. So o ia lo tātou talita may He's our shield. God is our sun and our shield. He gives us grace and glory. Amen. Ia le atua I lona agalelei ma lona alofa o se atua I na alofa. E ngata o ia o le tātou la. E pupula mai o le lala le tu mai tua. Amen. Kape na le o le alofa na o le tua. O ia o le talitao le uma. Hallelujah. O le talitao fai o ia e talitao te sulu e taino fai na tao. Hallelujah. E a fa pupula mai le susulu mai o le mata mo pio le tua e a te tatou. Ke pa ai ke kalikongo e feipa o le tua pe e fa mauni. E a o fa mauni ma sa o halai mo le tua. Amen. E fia mai le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Pamalia mai le tua e a te tatou. Remember, God is our sun and He's our shield. Amen. O io lo tatou la. O io lo tatou tata. I taino whainga ta. Hallelujah. I manatua, in favor of God for those who seek to live righteously. Amen. Praise the Lord. Family le tua Samuel le yaso. God bless you. Ya, via le tua. Ma lo fa so ya to tina, ma lo fo le tufa. A tai fo ni ngango le tua le tai au. I de fiso so ani mai. I le fa so ina o lona fina ngalo pa ia le tai au Samoa. E ala le tātou malu tai au. Moni atu lo mauta ma lo lawa via le tua. Amen. Ngona le mamalu le tua le na upu le tai au. Mai le tātou au tu. E le tau fia e ia se mere lei. Ye ua sa o lo la tu savat. Le upu le sa e tauina le tai au tina le ai. Amen. Le upu le o le favor. Amen. Yes. Amen. E moni ma le wha maoni le mea le wa e wha soa le tai au. O le favor o le tua. E ye le favor o le tua I le tangata. Amen. Pe a whai o oi o le tangata. E te wha maoni le lua relationship ma le tua. Yes. Amen. A e wha maoni. Amen. Exactly. Oi vere ka. A whai o e te wha maoni. I lo wala wina mai le tua. Amen. Wha whiloa I e le tua lo mana o. Yes. Hallelujah. Definitely. A whai fo iwa. Amen. Oi vere ka. A whai fo iwa tuwai le tali atu o le tua I so mana o. Hallelujah. Oi vere ka. Ia iloa ia ni mea na mana o le tua ia toi. E ia ni mea na mana o le tua e sui lo wolanga. Hallelujah. Olo ia ni favor o le tua I le tangata. Amen. Hallelujah. Tele me asi me I le tua ia toi. A fai wa leva na tu I le tua so mana o. Hallelujah. Ai vai me ale tua pe fa avalu a tai oi. Hallelujah. O lisi vai mo tutonu, a o lisi vai mo I fafu. Le ane wingo le tala. Tele fa masino ia te o e tusa ma le upo le tua. Langa o le tua o ia o le fa masino tonu. Langa o le upo le tua e fa tonu fo lau ina ai o tato wola au na I le tua. Praise the Lord. E ia le favor o le tua Samoa. Ma le aingo le fa tua. E manatu mai le tua I lau savati. Hallelujah. Awana I ngano Samoa. E manatu mai le tua I lau savati. Praise the Lord. Hallelujah. Masila fia e le tua. Le savali o yoku I mo le tua. A o se tangata e la vatia le o sa. O le tangata e sa o la nami. O le tangata e sa o la nami e tonu.
ia e la vatia faafitauli ma mea whaingatā e o mai o talatu o mea whaingatā o le soifuanga le tātuta le tātu te olai o lo ta oto ai le manuia o le tua ai e le whaiva o le tua amen lango o isi tangata Hallelujah. E umalona whai e le tua se mele leilo nola. Umalo. Umalfia. O le toi manatu i le tua. Ia le tua. Mea ngā le tupu nei le i le olanga ma le soifuanga o lai tangata whaolaina. E umalona whai e le tua se mele leia te oe. Ngalo lo le tua ia te oe. Sa mola tumu pele mesele ai ngol fatu tu. Awa lava ne ngalo ya te oele lo fole tu. A faina faia ele tua se mele lei to tomo lu ai. Ya e mana tua o ia I taimi uma. Awa le popo ngā loa, awa le o mai loa fa afita uli to tomo lu ai. Ma e tapala ia I le tua. Amen. Langa fa penal to telo tangata. E o lo fa fitauli ma mea fa ngata tu tono lu ai. Ya. Kwa e kapalo la ye le tu. Amen. Pe ya le upu fo ina le o le atu. Mulo le lima chapali ofi. Hallelujah. Ya e mana tua le tua I tanguma. Pe na mana tua e ta vita lona tua. Ta vita o se tangata e nau lona loto I le tua. Hallelujah. O se tangata e pipi lona loto I lona tua. Amen. Ia le tua. E manatu mai le tua I lau savali Samoa. Hallelujah. E sila fia e le tua lau savali. E sila fia foi le tua o wala. Amen. Aftai I le tua ina na upule nei taya. Tai mua I foi nei aso I fe au mangaruenga. I ia le tua. Ma il peyo le mele le fa autu ina ile. Ile tatou maru taya. Ma ye le tau fia ia se mele lei. Ye was sa olo la tu savali. Hallelujah. Ifa ipu suma lua. Olo fa pe mai. Yovo a ue. Amu ia le tangata ua faa tua ia te oe. Hallelujah. Toi fa fonga tasimai. Yo vai. Amu ia le tangata ua faa tua ia te oe. O I tātou te whātua I. Tātou te whātua I le tua. Hallelujah. E manatu mai o ia ia te tātou. E ile maule whapea o tusi fo e whaisalamu. Hallelujah. No whapea mai. Salamo le tolu fitu. Pa upe wha. Ma ia e fia lava o ia Iova. O no fua ina le e Iova me mana o iai o tātou loto. Ngalo kako fia I le alii. Ai whaia e le tua me mana o iai lo loto. Ngalo fia ma e oli I le tua. Whaia le tua me mana o iai lo loto. A whaia foi la le tua me mana o iai lo loto. Ia e ngā wai le tua. Ia e whaia le fina ngalo le tua. Ia a whaia le tua se mele leia te oe. Aua lo le whaia le tua le mele leia te oe lo molanga. E ka ngalo ia whaangalo ngalo le tua. Amen. Paka koe whapenga. Ia le tua le nei tai au ina na upu. Hallelujah. Yo vai amu ia le tangata ua wha tua ia te oe. Fai mai le tusi lea Jeremia. Sfu malefitu. Fai upe 5 malefitu.
Fe mai e malaia le tangata e faa lango i le tangata. Ai manuia le tangata le wa fai Yehova maona faa tuanga. Amen. Fe mai e manuia le tangata le wa fai Yehova maona faa tuanga. Sa mola tunu pele. Ia iloa malaia e te malaia pe a fai te faa lango le si tangata. Ai a fai te faa moe le si tangata. Ia on mea ngai oi. Kako faa moe le tua. Aleluia. Tātou te manui ai. E te le malaia. Ai ke malaia pa e faa lango le tangata. Ai te manuia pe a fai te faa moe le tua. Amen. Ia le tua na upuri nei. Tai au fo. Aleluia. O ia o lo tātou olo maolo. O ia o lo tātou talita. O ia o lo tātou malua papa. I taimi o whaimata. Aleluia. Ia le tua. E fe soani mai le tua ia te tātou. Aleluia. Ia le tua. Ia. Ia le tua. Ai o lo o fa pe mai ai wa ta so wi lo fo e nga lu fa ta sini a uma ele ai ta so o e alo lo fa tu le tua. O wala wina na fina ngalo. Amen. E fa ngalo le tua me a uma o e alo lo fa tu ya tia. Mana ia maulu na me tina. Fa ngalu le tua me uma o e alo fa ya tia. Ia le tua fa maun ia le upo le tua. E o lo ia le favor le tua. Aleluia. Ia e lo ia le favor le tua ya toe. Aleluia. A fa pe o ele tangata te fia i le tua. Aleluia. E manatu mai le tua ya toe. E le tu la fo ina i le tua lo ainga. E manatu mai le tua i la sama. Amen. Aleluia. Wa ia iskia. Amen. Na manatu mai le tua i le savali ya iskia. Na manatu mai le tua ile alanga atu o iskia. Na manatu mai le tua i ngā ruwenga iskia na whai ilo nā tua. O le ala lea na whaupopo ai tausanga e se fulu malima tausanga na ola iskia. Aisea, langa na manatu iai le tua. Na mana tua e le tua lana savali. Na mana tua e le tua mea uma na whaia e iskia i lumo le tua. Amen. Aleluia. O lea fo ile vala au te vala aua i le tua. Le tua. Amen. Te le manatua mai lau savali. Te le manatu mai lau savali. Aleluia. E manatu mai le tua i lau savali. Pe a wha pe o ile tangata. E te manatua le tua. Awa te manatua le tua i taimi o whaafitauri. Taimi uma. Aleluia. Taimi uma. Ia e manatua le tua i o wala uma. Ia e loa e whaatontonu mai le tua i o tātou wala. Aleluia. O ala o le tangata e. Aleluia. E taimi e wha le tonu e. O ala o le tua, mamao mawalunga le fina ngalo o le tua. Ilo o ala o le tangata. Amen. Vi ia le tua le neitaya. Hallelujah. Whaftai atu ia ila tau malava. Mafuta mai le neitaya. Whamanui atu le tua ia te o tau le neitaya. Vi ia le tua. Ave mao ele upo le tua le neitaya o tau matawina ai. Fe au mangaluenga malava sino le nei aso. Amen. Taua ia. Aleluia.
lo sa vali ala o le tu. Te manau mea le sulu. Haleluia. O le afionga le tua. O le sulu i o tātou wala. Haleluia. Loi pere ka. O le sulu i o tātou vai. Ma le marama lama i o tātou wala. Haleluia. Ta ua i o le afionga le tua. E au mai le afionga le tua. Ma whaatonu tonu mai o tātou wala. Haleluia. Awa tātou teo ese ma le tua. Haleluia. Ima natu mai le tua i lau sabat. Haleluia. E le tau fia i ova se mea. E le ie wa sa olo la tau sabat. E va ie le kau fia i ova se mea. Ie i loa a fa ie sa olo savali i le tua. Ka ko umalava iai fa le kou. E ke me sasi e lau savali. Ai manatu mai le tua ia te oe. Pe a fai o le tangata i sa o lau savali i ruma le tua. O ke papole fua oe le iska ngaka. Ame. Savali a oe i ruma. Aleluia. Wa fo i me tono le kale si o lo fai. Lo e ngalue. Awa te va ai fu o ngalue le tangata. Amen. Ngalue a oe mo le tua. Te va ai lo ngalue le skangaka. Ya, fa le tonu no. Awa te fai ona o longwa ai le tangata. A ia e fai ona o le tua. Haleluia. Langon mea ngai fa le kongo le ngalue le skangaka. Amen. Kako wola uma mai ai tono lutu. Haleluia. A vea ia le upo le tua le taiao. Sei fa tonu mai le tua o tato wala. Sei a wai mai le tua. O na ala ya te tato. Ia tato sama vali ai. I le fina ngalo o le tua. Amen. Ia le tua. I le tau fia i ova se mere le. Ie o sa o la lola tu sa vali. Haleluia. Ke lo e sa moa mala ingol fatu tua. E provide oe le tua. God provide. E le aise mea whinga taha i le tua. Haleluia. Haleluia. Tuu lo wa inga i le tua. Wa uma na unga. Tuu i le tua e tali mai le tua. E au mai e le tua se tali faali yali e faafia fia ai lo roto e oli ai oe. Ma mai e le tua le fine mu i to tonu o lo roto. E a fai o oe le tangata te tuna atu o wala i le tua. Haleluia. Glory be to God. Alo fia. Nei la masisi me ke faia. Fa longo foi la le i le maule sa fai ta wina. E salamo tolu fitu. Fa upe fa. Lo fa pe mai. Ia e fia lava oe ia Yova. O na faia le Yova mea mana o iai lo loto. Inga lo kako fia. Ai faia le tua mea mana o iai lo loto. Ya faia oe le tangata. E te ngawa i le tua. E te wha moe i le tua. E manatu mai le tua i lau savana. Hallelujah. Tato wha moe i le tua meo. I le nei taia. Tu i le tua lo ainga. La fwa i le tua me uma. E manatu mai le tua i ate oe. Mo fuanga o le nei asu. Hallelujah. Taula i le tua lo tato wha moe. E manatu mai le tua ia te tato. E ai le ai se mea e whainga tā i le tua. Hallelujah. E manatu mai o ia. Ia te tato. Whamanui atu le tua. I lo tato a inga le pale mai le taia. Ia, tuan tu tina le a inga pe se mea toi fifa popo ai.
whaumaro le tātou malu tai au, ia le tua. Ia le tua, ia katana kātou I pale mai tātou parame, ia o Peter Pele Masina, ia maana tongia, ia le tua, ia taleo, Sakalawati, ia le tua, katai, no ina lo taimi te whaalongaronga mai le upole tua, ia ole pasoana tai au whaaleanganga ni ele maalu ole tai au whaaleanganga ole ia tatou manatua le atua ia tatou manatua pea le atua I taimi e tatou tena ia lena ole taimi mana o nia le fisosoani amen na so se taimi ia tatou oli le atua oli ngalo ina fai mea fia ma e oli le atua e foa ina mai le atua mea uma e te oe haleluya ia tatou manatua le atua o ia lo tatou talita always remember God is our son and our shield and He's our helper, He's our provider, amen. Whatever we need, always God, always trust God, hallelujah. Ile taimi ile tali atu ai vavena tali atu ai lau ilo whawhitau le whai lau na for whawhitau ai ma whai le tua, amen. Ai le tau fia fo le tua se mea le God won't ever hold Lord will withhold no good thing from those who do what is right, amen. Praise the Lord. Ia vi ele tua ia fatalo fa atu ia tia fausi o si grey le tua ale mai lungo tato faso de meita au ia vi ele tua fa mani ele tua ia olena ole faso mani ia na mo oile meita au na luta au fa na mo hallelujah ave le tua ma ole le yaso mai mana tua e te tali tonu mai whatuatua le tua ma e oli le tua taimi uma wai e te tali tonu mai whamuemu I le tua, amen. Trust God, amen. Whamangia le tua le te oile le yaso ave le upo le tua, amen. Amen. Ia le tua I le nei tai au fou. Ia manatu sa moa I o le tātou malu tai au na. Nei se la aingo le whātua tua whamanui atu le tua. Ia te oi ma fuafuanga le nei tai au. Hallelujah. Ia tuma watu ia te oi le tua lovi inga le nei tai au. A umona mātou whaia se ngā ruenga le ri. Mātou whapia ifo. Mātou lava ni au au na whātau wā. Ai foi pe ia te oilo lava vi inga ni nei tai au. Nei masu malava se o le whāvau lava. A dende mami. Whamanui atu le tua sa mo le nei tai au. Bless. Hallelujah. God bless all. Here's my cup, Lord. I
my soul, bread of heaven, feed me till I want no more. Here's my cup, fill it up, and make me whole. Lo uso este fiu, Saili solo, y se me ae, e mali e ai loloto. Now Yesu ete mawai lo filemu, saone ateia, ololola na te suia. Here's my cup, Lord. I lift it up.